Kuli mtundu wina ku Namibia m'malire mwa Angola omwe zikhalidwe zawo nzovuta kuzimvesesa. Inu mukapita kutali kocheza kwa nzanu koti mukagona konko, ndiye kuti nzanuyo mkazi wake akuyenera kugona ndi inuyo mpaka kucha kummawa. Kuteroku kuli ngati njira imodzi yokuonetserani kuti mwalandiridwa ni manja awiri. Anthu awawa ndi ndani? Nzotheka bwanji kupereka mkazi kwa alendo ngati blanketi? Moyo wawo wa masiku onse umawayendera motani? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kutsatsa malonda anu aja kuti tikutsatsireni Amalawi awadziwe. Awa ndi Mahimba tribe amma desert. Poyamba ndikudziwiseni za makhalidwe awo. Choyamba, azimayiwa ndi okongola, ndi okonda zozikongolesa kwambiri ngakhale ali akumudzi. Mmene mukuwaoneramu maonekedwe atsitsi ndi awo. Mtundu wa khungu ndi red, nanga zimakhala bwanji kuti azioneka chonchi? Tsitsi ili mukuliona apali poyamba amalimanga momwe muja inu mumamangira. Kenako ali ndi miyala kwawoko yofiira ngati red oxide, amayipela ndiye amaphatikiza ndi thelere ndi kumaoneka ngati gel. Kenako gel ameneyu ndikukutilira tsitsi lomangidwa lija nkumaoneka mmene mukulioneramu. Ndipo pathupi pawopo amadzola miyala yopeledwa yomweyi, koma amaphatikiza ndi komba ndi kumaoneka kakhungu kofiira choncho. Mwinatu ena mukudabwa kuti ndiye koma amasamba. Yes, anthu awa Ahimba amasamba, koma kwathu kuno titha kunena kuti samasamba kamba kuti ife timakhulupirira kuti kusamba ndi madzi, pomwe iwowa amasamba ndi utsi. Ndipo chomwe amachita ndi chakuti amatenga timitengo tonunkhira kwambiri ndi kutiyika pa makala, ndipo timakhala ndi fungo labwino kwambiri. Kenako utsi umenewu amaufukamira mpaka afike potuluka nawo thukuta lambiri. Ena mpaka amafundira nawo blanketi kuti atuluke thukutalo. Nkhwapa ndi malo ena onse amakhala ali clean, ndipo azimayi awa satuluka timafungo tachilendolo pang'ono. Iwo amakhala okongola nthawi zonse ndi zikhalidwe zawozi. Ndipo inu mwapita kwa nzanu ngati mlendo kwa usiku onse. Mwambo wawo ndi wakuti mkazi wa nzanuyo kapena m'bale wanu akusamaleni inu kogona mpaka kummawa. Mumve kulandiridwa ndithu. Ndipo ngati mwapita inu ndi akazi anu omwe kochezako, ndiye kuti pamayenera kusinthana mathazi apa. Akazi anu ndi nzanuyo, ndipo akazi ake ndi inu usiku onse aliyense kanyuwani. Omwe muli ku Joni, inu tungamvapo za Mama Money, akadaulo omwe amangirira mu nkhani zotumiza ndalama kumuzi kuno. Mama Money ali ndi maagent awo, ndipo ndafuna ndikudziwiseni agent mbambande otchedwa Mr. Misesa, yemwe amapanga machawi potumiza airtime ku network ina iliyonse m'Malawi. Amatsekula ma account a Mama Money, komanso amapezekanso ndi makhadi aku banki lena lina lililonse lomwe inu muli ku Joniko. Ayimbireni pa 07-33-22363 komanso 0787878718, ndipo apezeka akuthandizani chongophetira. Ndabwereranso ku Namibia, ndipo moyo wa anthu awa Ahimba tribe, moyo wawo ndi okondwa kwambiri monga mmene inu ndi ine tilili. Osayiwala kupanga share Mahimbas komanso like and comment kuti timve maganizo anu.